Bang hangin ah hatsia i hiam? Hatsia hangin ah bangteng phattuamna kingah a, i pumpi sungah bangteng kilamdang a, i natna bangteng hong dal a, koi dan hiam cih tuni-in ah gen ding hi hang. Na theih nai loh hatsia thu tampi thei ding na hih manin video a tawp dong hong en in. Dotna 13 le dawnna hi ding hi. Ok, khatna, hatsiaina hangin ah upna ngeina tuamtuamte bang hiam cih hi. Leitung gam tuamtuam le a diakdiakin ah ei Zomi sungah hatsiaina hangin ah ngeina kinei hi. Bang hiam cih leh khatvei i hatsiai ciangin ah i lawmte khatpeuh ahi zongin ah mite in ah ei hoihna hong gen, ei hong ngai ahih kei leh ei hong phawk ci-in ah kigen thei hi. Bang hiam cih leh hatsiai hong gengen kei o ahi zongin ah kici thei maw? Tua pen khatvei i hatsiai ciang hi. Nihvei i hatsiai ciangin ah bang hiam cih leh mite in hong gen hi mah in ah tua hong genna pen hong phawkna hang le eite hong ngaihna hang hi lo in ah eite hong gensia hi ci. Eite hong gensiat ciangin ah nihvei kihatsiai hi ci hi. Thumvei tungsiah nasia takin ah i hatsiai leh i cina dektak ahih kei leh damlohna hang khat hangin ah hatsiai ahi zongin ah i nak ah a hoih lo khat dik kha ahi zongin ah tuate hangin ah thumvei tungsiah nawhsa takin ah kihatsiai thei hi ci. Khatna pen hi leh ei hong kiphawk man, ei hong kingaih man a hatsiai. Hatsiai, om i ngei, hong gengen kei o ahi zongin ah maw. Nihvei khawng i hatsiai ciangin ah ei hong kigensia cihna, thumvei tak ciangin ah natna lamsang hong hi pian ta maw. Tua ciangin ah khual khawng i zinkhiat ding tak ciangin ah i zin ma deuh in ah i hatsiai a leh bangci hiam cih leh khangluite in ah tua pen i khualzinna lampi pen daupai lo ding, lawhcing lo ding, tuahsia ding cih lahna ahih manin ah tua i khualzin ding ciangin ah i hatsiai leh pen tawmkhat khawl phot, nai lang maw nai khat maw khawl phot in ah tuisa tuilum dawn in ah tawlnga hithiat phot ding hi ci. Tua khit ciangin ah nai lang nai khat khit ciangin ah khualzin khia pan ding hi ci. Bang hiam cih leh khualzin kuan lian cianga hatsiai pen kituahsia nuam thei hi cih upna kinei hi. In ah tua pen ei Zomi ci ding maw, ei lamte sunga i neih ngeina hi. In ah ahi zongin ah Mangkang lamte in ah bang na ci hiam cih leh hih hatsiai tak ciangin ah God bless you maw, Pasian in thupha hong pia hen ci-in ah kigen uh hi. Gentehna bang kei hatsiai, kei ka hatsiai tak ciangin ah ka gei ah ka lawmpa khat om, ka gei ah lawmpa in ah kei ka hatsiai ciangin ah aman kei kiangah God bless you maw, Pasian thupha hong pia hen ci-in ah aman thupha kei hong pia. Bang hangin ah tua bangin ah thupha hong pia hiam cih leh i hatsiai tak ciangin ah amau sandan maw, i hatsiai tak ciangin ah i kha pen pusuak khe vat hi ci-in ah amau um. Pusuak khe vat in ah tua pusuak khe vat pen dawi in na man thei. Tua ahih manin ah dawi in a mat lohna dingin ah i lawmte in ah God bless you ci-in ah thupha hong pia na hi. Tua danin ah amau na sang maw. Tua ahih manin ah amau i hatsiai tak ciangin ah God bless maw, bless you ci-in ah amau thupha na kipia, ei i hih leh bel hatsiai i hih tak ciangin ah damlohna hang maw ahih kei leh hong gengen kei o, kei bek melhoih hi kei ngei ahi zongin ah kigen thei maw. Ok, tua pen ngeina ci ni maw, nambat khatna. Ok, nambat nihna. Nambat nihna bang hiam cih leh bang hangin hatsiai i hiam, hatsiaina a hang bang hiam cih hi. Tua zong nakpi in thupi hi. Hatsiaina a hang pen tampi gensuk lai ni in ah ahi zongin ah a diakin ah i nak ah pen, i nak in pen a gimnam za hi ve maw. A gimnam za in ah i pumpi a dinga a hoih lo gimnam a zak tak cianga i nak i thagui in ah i khuak ah na tun hi ci. I khuak ah thu na puak in ah, hih nak panin ah pumpi a dingin a hoih lo gimnam za hi ing. Tua ahih manin ah khuak aw, nang hong hawlkhiatsak in ci-in ah thu va puak hi ci. Tua pen manlang mahmah le lamdang mahmah hi maw. In ah tua bangin ah nak i thagui in ah khuak kiangah a puak tak ciang khuak in ah zong okay ci-in ah a nasemte ci mai ding maw. Aman zong tua a hawlkhia dingin ah va sawl pah in ah khuak in hong sawl tak cianga tua pen aman dal maw. A dal tak cianga bang ci, hih tengah hong lut huih hoih lo ci ding maw, a namsia khat peuh pen ei va hatsiai kik maw, i kam panin ah hatsiai ci-in ah hong gingkhia kik. Tua ahih cianga i nak pana a lut huih hoih lote pen i khuak kiang va tung in ah i khuak in ah hong dalsak na hi in ah, tua ahih cianga hong dalsakna hanga ei va hatsiai maw. Ok, i tel tam maw. Tua ahih manin ah i hatchiaina pen maw, a kimawk hatchia hi lo in ah i huih hoih lo, i dik khakte pen a hatchia hi hang cih pen i tel ding a tomin. Ok. Nambat thumna, hatchiai pen cidam lohna hang maw cih hi. In ah hatchiai pen cidam lohna hang hi khin lo hi cih kigen nuam hang. Den a i gen bangin ah dam lohna hang zong den ciang a gen suk ni in ah, dam lohna hang hi pi pen lo in ah i dam nading hi zaw hi ci leng kikhial lo ding maw. Bang hiam cih leh den a i gen bangin ah i nak pan a hong lut huih hoih lote pen a dalkhiatna ahih manin ah tua pen i cidam nading hi zaw hi cih khat kigen hang ei. Ahi zongin ah i hatchiai ziahziah ciangin ah bel ei sungah dam lohna hang khat om hi cih symptom zong hong lak na hi thei maw? Chetpiah ci ding maw? I dam lohna hang khat om hi cih pen hong chetpiah zong hatchiaina hang na hi thei hi cih. Tua zong i theih ding maw? COVID-19 lai-in ah zong mi tampi hatchiai maw, tua hangin ah zong mask tat ding ahi zongin ah tampi kigen. Tuate zong a nuai-ah gen suk lai ni in ah. Nambat lina pai ni, nambat lina, teipan pingyashinte muhdan tampite lakah pawlkhat gen ni. I hatchiai nop tak ciangin ah, i hatchiai theihna dingin ah nitang en ding hi ci. Nitang en hi leng pen kihatchiai baih hi maw, tua i vekpi-in ah zong thei ni. I hatchiaina hang pen i sung dam lohna hang hi lo in ah, den a i gen bangin ah i guh i tang i nasepna paizia hi in ah lauhuai lua hi lo hi cih pen i theih ding. Tua ciangin ah ihmut laitak pen i guh i tangte na sem lo ahih manin ah kihatchiai lo zaw thamtham hi cih ahi hi. Tua ciangin ah hih tengah thupi mahmah khat ah i hatchiai tak ciangin ah i mit pen i hon nop hangin ah i mit pen automatic a kimitsi hi ci. Bang hangin ah i mitsi hiam cih leh hih zong thupi mahmah hi. Den a i gen bangin ah i hatchiai ciangin ah i nak ahih kei leh i kam panin ah huih pen lungno ahi zongin ah tampi pusuakkhia hi ve. Tua a pusuakkhia pen i mit ah a tuk loh nadingin ah automatic a Pasian in a hong bawlsak maw, tua hoih mahmah. I hatchiai laitakin ah i mit a si hi ci. I mit pen ei thu a i sit hi lo maw, tua ut a ut ta kei leng amah automatic a na si hi ziau. Tua pen i mit ah i lungno hih tengah i kam pan a a pusuakkhiate pen a tuk toh loh nadingin ah i mit pen a si hi in ah i mit i hoih nadinga dalna hi ci maw. Ok. Tua leh nambat ngana bang hiam cih leh hatchiai hoih hiam cih thu hi in ah, hatchiai pen hoih hiam cih tak ciangin ah hoih mahmah hi cih hi. In ah bang hangin hoih mahmah hiam cih leh i tuap sung, i lungtang sungah, i pumpi sungah a lut ding huih gilo, huih siangtho lote khempeuh pen a daltan ahih manin ah tua pen nakpi in hoih hi ci. Tua ciangin ah hih tengah thupi mahmah, i hatchiaina pen bang hiam cih leh i lungsim ahi zongin i pumpi a dingin ah a diakdiakin ah i nak a dingin ah a phone bang hi leh reset maw, a thak a bawlkikna hi ci ahi ve. Maw, i nak sung pen siangtho taka a thak a reset kikna hi in ah hatchiai pen hoih hi ci hi. Tua leh hatchiai hoihna gen khin, nambat gukna hatchiai hoih lohna ci hi. Nakpi in ah i hatchiai luat tak ciangin ah i awmguh zong tan thei hi ci maw, a khauh ding dan. I awmguh zong tan thei, tua ciangin ah i nungzang a a guh khat zong pen kipelh thei hi ci. Tua ciangin ah i khuak le i nak kikal a sazangte zong kitat thei hi ci. Tua ciangin ah hatchiaina panin ah a kigen i zakzak ahi natna kilawh baih mahmah hi ci. I hatchiaina panin ah i lungnote pen a pusuak ahih manin ah tuate in ah mi tungah tung baih in ah natna tampi lawh baih hi ci. Lauhuai veve maw? Tua hangin ah hatchiai zong a hoih hangin ah a lauhuaina om veve maw? Tua leh nambat giatna, kuate hatchiai nuam phadeuh hiam ci. Hatchiai nuam phadeuh cih pen kuate hiam cih leh a diakdiakin ah allergic ci in ah, i na khat peuhpeuh tawh kilem lo, leivui tawh maw, ahi zongin ah bang khat peuhpeuh tawh a kilem lote pen hatchiai baih maw. A bangmah om lohna hatchiai cih hi lo in ah, leivui khu lam i dik khak tak ciang ahi zongin ah huih hoih lo khat i dik tak ciangin ah allergic te pen tua bang huih hoih lote a om tak ciangin ah hatchiai pahpah uh hi ci maw. Tua ciangin ah numei naupaite zong hatchiai nuam phadeuh hi ci. Tua leh nambat kuana bang hiam cih leh hatchiai ip a hoih ding hiam? Hatchiai a ip zong om thei maw, tua pen a hoih hiam cih hi in ah. Hatchiai ip pen hoih vet lo hi cih tu-in ah kigen nuam hang. Na hatchiai a suah leh suak taktakin ah hatchiai khia in, tua pen nang a dingin damna hi zaw hi. Tu-in ah hatchiai ip i hoih lohna gen suk ding hi hang. Hacia i ip tak ciangin ah bangci hiam cih leh, den a i gen bangin ah i sungah hong lut dingte pen a dalkhia i hih manin ah tua pen dal nawn loin ah i sungah tumsuk in ah i tuapte ahi zongin ah i langte maw, tua a tuamtuam i pumpi sungah natna tampi tak pen va puak hi ci maw, tua zong a hoih lohna khat hi pah. Tua ciangin ah i bil ngek zong pen hong sukha in ah kitam thei hi ci maw. Hacia i ip pen, den a i gen bangin ah hacia pen khauh mahmah, i awmguh nangawn a tan thei ahih manin ah hacia i ip tak ciangin ah i bil ngek nangawn zong pen nakpi in sukha hi ci. Bek tham loin ah i gawl ahi, hih tengah i gawlgui lasate bang hi leh a lasakna, a aw paina hi lo dia, lasate ahi lo zong maw, tua i aw a suah limlimna hih awgui pen a sukha hi ci. Tua ahih manin ah hacia a suah tak ciangin ah hacia khia lel ding hi teh, tua in pen nang a dingin ah damna hi zaw hi ci. Nambat 10na, hacia hangin a si om hiam ci. Hacia hangin ah bel a si om lian lo. Ahi hangin ah hacia hangin ah, gentehna bang mawtaw hawlte, cycle hawlte bang, a cycle hawl laitakin ah hacia hi. Nih vei thum vei ahih kei leh nga vei tungsiah bang hacia tak ciangin ah, i hacia tak ciangin ah kimitsi ci hi ve hang maw. I mitsi kawm ahih manin ah tua hangin ah accident in ah a si cih dan, tua dan om hi ci. Tua ciangin ah natna tuamtuam nei in ah tua hangin ah lim hacia lo ahih manin ah a nuntakna bei cih zong om thei hi ci. Ahi zongin ah hacia hang lian bekin ah a si om hi lo maw. Haciana le a tuamtuam a kigawm tak ciangin ah sihna ahi zongin ah accident na, nuntakna beina om thei mah hi ci. Nambat 11na, ni khat in ah bangzah vei kihacia thei hiam ci. Ni khat in ah bangzah vei hacia thei hiam cih leh, ni khat in a hacia vet lo zong om. Ahi zongin ah ni khat in ah a haciate pen maw, li vei panin ah 10 vei kikal hacia uh hi ci. Hacia vet lo zong om tham in ah, haciate pen li vei panin ah nga vei kikal hacia hi ci. Pongman in ah maw. Tua ciangin ah hacia mahmahte pen bangzah vei hacia hiam cih leh, 50 panin ah 100 kikal hacia uh hi ci. Tua zong baih kente maw. Ni khat in ah 50 pan 100 kikal hacia ding cih zong lauhuai veve maw. Hih tengah leitung i ciaptehna sungah a hacia a sawt penpen khat om hi. Tua in kua hiam cih leh Donna Griffith kici maw. Donna Griffith kici in ah amah pen numei hi in ah leitungah hacia a sawt penpen, a sau penpen nu ci in ah na kiciamteh hi. Ama hacia hun sung pen bangzah hiam cih leh kum 2 le a langval sung hi ci. Ni 978 sung hacia hi ci. Na up kei uh leh hih tengah maw, a min om in ah tua pen Google ah na zong le uh cin, ni 978 sung hacia ngiatngiat hi ci. Den a a tunga i gen dan a ni khat in ah 50 pan 100 kikal khawng hacia hi lo dia maw, baih lo ding dan. Kum 2 le langval sung in ah amah pen hacia hi ci. Tua pen leitung i ciaptehna hacia a sau penpen nu hi. Tua le 12na bang hiam cih leh, i hacia tak ciangin ah i huih pen kem bangzah bang leng thei hiam cih hi. I hacia khiat tak ciangin ah i huih pen KM 160 bang a sau penpen tung thei hi ci. Lauhuai le sau mahmah maw. Tua ahih manin ah hih hacia hangin ah natna pen kilawh baih mahmah, den a i gen bangin ah natna kilawh baih mahmah ahih manin ah i hacia tak ciangin ah bangci ding hiam cih leh, hih bangin ah hacia ci ziau lo dingin ah kitun ding hi ci. Tissue khatpeuh ahi zongin ah i dial khatpeuh tawh tun dingin ah hacia ci-in ah hi ding hi ci. Ahih kei leh hiah i khut maw, hih bangin ah hacia ding. Tua hi leh pen natna mi tungah tung lo in ah, i natna hangin ah mite kilawh het lo in ah buaina om het lo hi ci maw. Tua ahih manin ah hih hacia tak ciangin ah tampi lawh thei ahih manin ah hacia tak ciangin ah kidawm takin ah hacia ding hi a, hacia ip het lo in ah i om ding nakpi in thupi hi. Tua le a tawpna le nambat 13na ah. Ok, tua ma in ah hih ka gen thute pen kei pen cidamna lam a sem le cidamna lam a sin kei cih bel hi lo maw. In ah hihte kong gen thute pen bahuh tuta ding pian a kei kan theih zahzah pen kan in ah hong genkhiat maw. In ah a man lo zong le a kituak lo tua ci zaw le ci zong om thei ding maw. Tua dan a a thei na om uh leh comment ah hong na sak un la maw, tua ci zaw deuh hi, tua pen tua hi zaw hi ci ahi zongin ah hong gen un. Bang hiam cih leh kei pen cidamna lam a thei zong hi lo, bahuh tuta ding dan a na theih nop khak uh leh ci a ka theih teng lian hong gen, ka kankhiat teng lian hong genkhia hing cih kigen pak hang e. Ok, a tawpna le nambat 13na bang hiam cih leh, Bangci leng hih hatchai pen bei thei ding, bang dan in ah kidal ding hiam cih hi. In ah bang dan in ah hih hatchai pen kidal ding hiam cih leh, gentehna in ah hatchai suak mahmah in ah ahi zongin hatchai thei pak lo cih dan om maw. Tua ciangin ah pen i hatchai theihna dingin ah, dena bangin ah hatchai hoih ahih manin ah i hatchai theihna dingin ah nitang ahih kei leh meitang ahi zongin ah khat peuhpeuh pen en ding hi ci. Tua ahih leh pen nuamtakin ah kihatchai ziau thei maw. Ahi zongin ah tua bangin ah hatchai nuam lo ci ding maw. A ip hi lo maw. Hatchai nai lo in ah, tua banga hatchai lo ding i bawl nop leh pen huih tampi dik ding maw. I nak panin ah huih tampi, huih siangtho tampi dik kik ding. Tua ahih leh pen i hatchaina pen hong bei hi ci. Tua ciangin ah, leivui lak khawng le a namsia tuamtuam hatchaina a hang tampite lakah i theih dingin ah zasan bang kikang le i hatchai nuam mahmah hi ve maw. Tua dan a hatchaina leivui lam maw, zasan kang maw, tua dan ahih tak ciangin ah i nak pen limtakin ah hu ding hi ci. I hatchai nop kei a leh maw. Ahi zongin ah tua banga i huk khol lo a i hatchai lel pen lauhuai lua bel hi lo maw. Ahi zongin ah i kikep theihna ding cih genna hi. Tua khit tak ciangin ah tui tampi dawn ding. Tui tampi dawn ding hi lehang pen hatchai zong kiam hi ci. Bang hiam cih leh i nak pen a nelnel lai ve a sunglam maw. En i theih loh hang. I nak a nel tak ciangin ah hatchai dan pen tawm kihatchai lo zaw maw. Ahi zongin i nak a keu tak ciangin ah tua pen kihatchai ding baih zaw. Tua ahih manin ah tui tampi dawn ding, tui tampi dawn tak ciangin ah i nak ah na kawtsak, na nel in ah tua tak ciangin hatchaina pen tua bang tawh kidal thei. Tua ciangin ah allergic te, cipual theite zongin ah huih siang lo le a nam tuamtuamte hangin ah allergic te na om uh leh zatui ne hamtang ding, Citizen maw, bang maw, ne hamtang ding. Tua ahih manin ah i hatchai tak ciangin ah dena i gen teng bangin ah hatchai pen a lauhuai le a hoih lo hi lo. I hatchaina hangin ah tampi hoih zaw. I nak pana hong lut ding, i kam pana hong lut ding khempeuh pen a dalkhia ahih manin ah hatchai pen hoih. Ahi zongin ah i hatchai tak ciangin ah i kam dal ding maw tawh, khut tawh ban tawh ahi zongin ah tissue khatpeuh, puan khatpeuh tawh dal dingin ah hatchai ding hi. Hatchai pen a lauhuai hi lo hi. Hatchai kei leng lauhuai hi zaw hi. Tua ahih manin ah na hatchai a suah leh ip se kenla hatchai khia lel in cih kigen nuam hang. Tua tak ciangin ah hatchai i cih lian tak ciangin ah bang hiam cih leh i kam le i nak panin ah lungno ci ding maw, virus no pen 10,000 panin ah 40,000 kikal pen pusuak khia hi ci maw. I hatchai i cih khiat tak ciangin ah 10,000 pan 40,000 kikal lungno pen pusuak khia. Tua ahih manin ah i hatchaina pen nakpi in mi a dingin ah lauhuai, ei a dingin a hoih hang. Tua ahih manin ah hoihtakin ah kidal siam in ah i hatchaina hangin ah mite in natna a lawh loh theihna ding, ei mahmah a limtakin kikem siam in ah a nungta thei ahi dingin ah a hatchai thei, a hatchai siam ci ding maw, dingin ah biak Pasian thupha hong pia hen.